Mia horror news Rimalia obni karon ke belai thui kabang mangai karon obno belai ke Rimalia karon thui ke bang mang khabarang kha belai amagi Rimalia obong kha gothanang kha mandai hatiwo mukutung phali tongnai rok brok phaiprulas paithak boroni mukutung phali mandai hatiwo phali phaibdrobo brok phaimani erpore yagulo mandai hati tolao no brok ni gari accident kha oro accident kha prai driver soh 13 jona brake fail hangui mura tolao no khetawo accident kha joto no sakhamya tabuk jibi sakhamno klaithamo ke kebni yak baikha kebuni khaklap kani moton khaklap baikha hamo humunai mayang no mekya pro horni ni jotono phunung mayama bagai nongno nakarmasano horni belai thui kabangma bagai phunugui malia naini busuk obostha khabo oro o gari o joto kajak joto mukutung pati mamang mukutung phal chanayo mandai hati o kebo ba hati tileja kebo mairung tileja ke accident ngi belai ke khairo ka bongno brok sal brum brum phaike se brok hati mandai hati o mukutung phali sa jawo